KubaseRoma 12 kusuka kuverse 1 kuya ku2, Luka 14 kusuka kuverse 26 kuya ku33. Let's read. Ngako-ke bazalwane, njengobe Nkulunkulu ube nesihawu lesikhulu kangaka kitsi, ngiyanincenga ngitsi nikelani imitimba yenu ibe ngumnikelo lophilako, nalongcwele, nalowemukelekako kuNkulunkulu. Leyo-ke nguyona nkonzo yenu sibili. Ningalilingisi lelive, kodvwa niguculwe ngekwentiwa kabusha kwengcondvo yenu, khona nitekwati kuhlolisisa loko lokuyintsandvo yaNkulunkulu, nikwati lokuhle, nalokwemukelekako, nalokuphelele. Nikwati lokuhle, lokwemukelekako nalokuphelele. Luke sahluko 14 kusuka kuverse 26. Lota kimi angeke abe ngumfundzi wami ngaphandle kwekutsi adzele uyise nenina, umfati wakhe nebantfwana bakhe, bomnakabo nabodzadzewabo, yebo, kanye nemphilo yakhe lucobo lwayo. Longetjatsi siphambano sakhe angilandzele, angeke abe ngumfundzi wami. Ngubani emkhatsini wenu longatsi ufuna kwakha sitezi lesikhulu, angahlali phansi kucala abale tindleko, abukisise kutsi unayo yini imali leyenele kutsi angasicedza lesitezi? Nangabe akanayo kantsi sewubeke nesisekelo saso, angasasicedzi, bonke lababonako bangahlekisa ngaye batsi, lendvodza yacala yakha, kodvwa seyiyehluleka kuwucedza lomsebenti. Nangabe inkhosi inemabutfo langu 10,000 iyawulwa nalenye inkhosi lenemabutfo langu 20,000, leyo nkhosi ifanele kutsi ihlale phansi ibukisise kutsi ingaba nawo yini emandla ekubhekana nalenkhosi. Nangabe ayinawo, itawuvele itfumele tingijimi kulelenye inkhosi isesekhashane tiyewutsi mayoyo atiphele. Ayiphele. Mayoyo ayiphele. Yes. 33. Jesu wagcina ngekutsi kunjalo-ke nakini, kute longaba ngumfundzi wami ngaphandle kwekutsi adzele konkhe lanako. Yes. Ngifisa livi leNkosi silive ngathi likhuluma nathi. Other than ukuthi Jesu wathi kubafundzi bakhe, kepha sive ngazuthi lithi kimi lamuhla. Kuko konke lokulakushoko Jesu uthi umuntu angeke abe ngumfundzi wakhe ngaphandle kwekutsi adzele konke lanako. Hayi ukuthi akulahle, kepha ngaphandle kwekutsi abone tinto letimcoka kakhulu lematikhwesha kulahleka konke lokunye. Makukhwesha kuba ngumfundzi waJesu, umuntu lotawuthi konke kulide mangicathanisa bukhulu bekwati Kristu. Konke kulide, konke yebo nginato tinto letimcoka, kepha masengicabanga ngaKristu kude lengingakusondzeta kucishe kulingane kube sesigabeni saKristu, kude lokukhompitha naKristu ngalamanye amagama, kude lokungaba sizathu lesikhulu sekungakhonti Jesu. Kungabe ngumfati, kungabe indvodza, kungabe bantfwana, kungabe batali, kungabe ngumsebenzi wami, kungabe ibhizinisi yami. Nothing shall ever take the place of God. Bengike ngafundza lomunye umzalwane kulelinye live la khona waqala ibhizinisi yakhe yi-restaurant mangikhumbula kahle, and then ke ngazuthi emalanga etikwemalanga la khona ibhizinisi iba yinengi kakhulu khona lilanga labo lekuya enkonzweni. Lilanga lelikhulu lekwakha imali kuyaye kube lilanga lekuya enkonzweni. Lo mzalwane wakhetha kutsi utaboyivala ibhizinisi yakhe ngelilanga lelicondzene nekuya enkonzweni. Mase bahlola, ba-evaluate-a, bakhandza kutsi he is making profit five times more than lalabavulako, yize avalile yena. Uthi Jesu, uma umuntu angatidzeli, atsatse siphambano angilandzele, angeke abe ngumfundzi wami. Animati Jesu ukuthi wentani, bathandekayo. Kwasho lomnye babafakaza le, wathi ushaya mlabalaba, ngoba uthi umvala ngala, sewuvule ngale. So Jesu akadlisani enkelebheni, kwasho umntwana Zwane. Wathi labanye banatse enkelebheni, buyitonatse emthonjeni. Jesu akakwati kukudzelisa intfo and lose everything. Kwaba khona lakushayisa kona, ngula utawubona ukuthi unendzaba netinto takho. Wacabanga ukuthi kukhonta Jesu kumlandzela ngenhlitiyo lenekutimisela, wacabanga ukuthi kugodlagodla emandla akho, isikhathi sakho, kuyakusita. Actually you are losing, you are a loser. Sengiyakhumbula lo mfati weSamaria, Jesu makakhuluma naye athi, "Awunginike emanti." Wathi lo make, "Awu, ucela njani kimi futhi wena awunalutho, awunalutho?" Jesu wathi, kube bewati kuthi ngubani lokucelako, kube bewati kuthi ngubani lo lokucelako, kube bewati ukuthi ngubani lo lothi dzela tintfo, impela ngawudzela konke nangetulu kwalokudzelile bowutawuthi kusho ukuthi ngisengingadzeli. Lilanga ngelanga utawuhambe ubuka ukuthi yini lengingayidzela, mase wati ukuthi ngubani kani lolothi mawufuna kuba ngumfundzi wami, thatha siphambano ngilandzele. Ungesabi kulahlekelwa ngekulandzela Jesu, ngoba nguye lodale loku lokukubambako. Loku lokugcina kukubamba kudalwe nguye. Actually ngiyaphi khashane, ngoba lo moya lo uphefumulako ubuya kuye. Yini kungacisha nje gesi kanye lidumile, ngila ubona khona kukhanya ngiyakudzinga. Uma uNkulunkulu bekungathiwa nje uswitche 2 minutes umoya, 2 minutes, yeah, ngicabanga labaningi bangavuka bathi ungaku uNkulunkulu ngiyamfuna. So kuye kube ngathi loku lengikufunako uma angangendela uNkulunkulu ngitocala ngimkhonte. Sikhohlwe ukuthi lo moya lesiwuphefumulako sisakufuna, siwuphiwe nguye futhi wasipha mahhala. Kuthi filling station yebantfu labahle bayokwetha umoya khona. God has made sure unawo umoya ebusuku, unawo usekhathe emgodzini, unawo ungenamali, unawo ungenamsebenzi, unawo wenyanywa noma kakwenyanya kwani ngeba kwenomuka umoya. Sipho samahhala lesi sithole kuNkulunkulu. Uthi ke lo mnikati wemoya mawufuna kuba ngumfundzi wakhe, actually bekumele athi bani ngumfundzi wami ngoba ngikupha umoya, but luthando lwakhe luthi mangabe uyafuna ushiyela kithi, yethi nganguye lothi bonke labaphefumula umoya wami abangilandzele, usale nalo wakho. Ngabe uyasicindzetela? But he has given us the freedom. Sihloko sethu, mangabe kunesihloko, sithi kukholwa ngiyona ndlela lekhomba kumati uNkulunkulu nemusa wakhe. Faith, the proper response to the knowledge of God and his unmerited favor. Titsa letimbili endleleni yekukholwa kwetfu tingu-2. Sitha sekucala kweswela lwati. Hosea 4 verse 6. Ngekweswela lwati bantfu bayabhubha. Mikhali wathi Davide makajayiva bekangati liciniso ngaNkulunkulu, bekabona Davide kuphela. Davide lokumati uNkulunkulu wajayiva kwaba likhuni phasi. Yini Davide ajayive kangaka? Davide bekakhumbula ukuthi lo nkulunkulu ungisindzise emuhumeni ngitingelwa, wangivikela ngebulembu, wafike wenta bulembu bakhe indlu yabo emgodzini, kanti sekuvikeleka mina. Ngaphuma asafikile Sawula kungibulala, ngaphuma la kuthiwa mawungene khona uphume. Davide bekati, he was responding in faith to the God who saved him. Mikhali wathi kuhlanya ke lokhu, waze wadehlisa kangaka. Phela Mikhali bekangekho mzukwana Davide asinze emgodzini. Akufuneki ke bese sewunaka kakhulu bantu labangayati imihume lobuya kuyo. Yes. Ungabe nguwe wedwa lowati imihume yakho lobuya kuyo. Nguwe wedwa lowangena kulowo mhume, uva kufa kukunukela la. Kepha uNkulunkulu wawenda umusa. Davide could not hold himself. Watidzela ayinkosi. Watidzela. Davide ngiyedwa bekakhumbula ukuthi ngalenye ilanga kwabita acte njengeluhlanya, avutise tinche kuze atewuphephe titseni takhe. Mikhala kakwati lokho, azange Mikhala avutise tinche. Nguwe lotatelako ukuthi wake wavuta tinche. uNkulunkulu wakusindzisa ngemsa. Uyabona ebulimeni uNkulunkulu wenta umusa kwasinza umuntu. Awucabange ngekuvuta nje kwetinche sewusindzile titseni. Mikhali bekangakwati, ngiko kungati kusitha lesikhulu endleleni yemzalwane. Mawungati uNkulunkulu nekuthi wenteni. Kwesibili sitha lesikhulu, ngathi iyaphambana ke lento, kwati. Bakorinte kucala sahluko 8 verse 1. Ngicela silifundze lelo. Mayelana nalokuhlatshelwe tithico, siyabona sonkhe, njengaloku nisho nitsi, sonkhe sinalo lwati. Kwati kuyawukhukhumeta, kantsi lutsandvo luyakha. Kwati kunjani? Kuyakhukhumeta. Kwati kuyakhukhumeta. Kwekucala sitsa endleleni yethu yekukholwa kungati. 2 kwati, but lokwati lokuna but. Lokwati lokwenta ucabange kutsi sewungcono kunalabo lotsatsa ngekuthi abati, kuba dangerous. Kwati kwekukhompitha kuba ngishevu kuwe, ngoba ngilokwati kwepride, ngilokwati kwekuthi wena uyati kunalabanye, ngilokwati lokwenta utivele ngathi ungcono kunalabanye. Ku New Living Translation leli verse lithi, now regarding your question about food that has been offered to idols, yes, we know that we all have knowledge about this issue, but while knowledge makes us feel important, Kwati kusenta sicabange ukuthi sesimcoka kakhulu. Nako la ngithi khona lokuyingoti endleleni yemzalwane, 1 kungati, 2 kwati. Ngesikhathi wati sewusesigabeni sekuthi wena kube bebati ukuthi ungubani ungasiye Jesu. Kube bebati ukuthi uchamuka kuphi wena, wakalamgabi, utalwa ngubani. Kube bebati. Lolo lwati lolo luba ngushevu endleleni yethu njengebazalwane. Kungabe kwati emaciniso elivi lenkosi, kungabe kwati emaciniso ngaNkulunkulu latsite, anything leyenta utive umcoka kunalabanye becomes poisonous to you. Nguloku livi lenkosi lelithi kutikhukhumeta kwendvulela kuwa. Pride precedes the fall. Kutikhukhumeta. Indlela encwadzini yaLuka lokutawusisita endleleni yekunika the proper response, Luka 10 verse 16, but sicale Thessalonika bekucala sahluko 2 verse 13. Indlela lekumele sibuke tintfo ngayo kuze kuthi sitokwenta tintfo letikhomba ukuthi siyamati uNkulunkulu futhi siyamati ukuthi usendeleni. Our attitude. Thessalonika bekucala 2:13. Ngakho-ke sibonga uNkulunkulu singakhawuli ngekuthi nathi nanemukela livi laNkulunkulu lenaliva kithi, nalemukela, hhayi njengelivi lemuntfu nje, kodvwa njengobe linjalo lilivi laNkulunkulu lelisebenta kini nini lenikholwako. Yes, nalemukela njengelivi laNkulunkulu. Pawula uthi anishongo ukuthi awukhuluma nje umpostoli, awu yinto yaPawula nje, ngumcabango waPawula. Uthi naba ne-attitude lekahle, maniva livi lesalishumayela nathatha ukuthi nguNkulunkulu lokhuluma naye. Nayo i-attitude lekumele sibe nayo, livi laNkulunkulu lithathe ngekuthi nguNkulunkulu lokhuluma nawe. Lisakhulunywa yedlula ukuthi ngubani lokhulumako, kepha cabanga ukuthi ngubani lamthumile. KuLuka 10 verse 16 uthini Jesu? Wase uthi kubafundzi bakhe, lonilalelako ulalela mine. Lonilalelako ulalela mine. Yes. Longanemukeli akemukeli mine. Jesu lapha ubekana endzabeni lematima kakhulu. Uyabona lokutithoba kwakhe, utehlisa utibeka esigabeni semuntu. Umuntu lonemaphutsa, umuntu lokungenteka akhulume kumbe lokungabheki ngakhona, uthi lolalela nine uyawubulalela mina. What a humility bazalwane, kutithoba lokungaka. So eku-evaluating kwethu, ekubukeni kwethu, uthi Jesu asibuke umuntu lamthumile, simbuke njengaloku sibuka yena, asibone yena, asive yena. Uma sitawubuka sive livi laNkulunkulu ngaleyo attitude leyo, sitawukhona kuthatha tinyathelo lathi uNkulunkulu asitithathe nyalo. Ngoba sitawuhamba sithi kusho ukuthi uNkulunkulu uyangathi uyangibona, kusho yena. Ngakho-ke angithathe tinyathelo njengaloku asho kimi. Naku-ke tindlela letimbili how to respond in faith. Ngekusho kwelivi lenkosi kunanathi tinyathelo letimbili lengifuna tibe ingcenye yethu singakaphumi ngalomnyango. Lo number 1 ngilesimthola kubaseRoma 12. Singabuyela kuRoma 12 verse 1. Ngakho-ke bazalwane, Njengobe Nkulunkulu ube nesihawu lesikhulu kangaka kitsi, ngiyanincenga ngitsi nikelani imitimba yenu ibe ngumnikelo lophilako. Yes, kuncengwa ini? Bazalwane, hayi labangakholwa. Uthi ngincenga nini bazalwane? Nginincengelani? Anginincengi ngoba kulisonto kuthi hambane esontweni. Anginincengeli timvuselelo kuthi njengaloku uNkulunkulu kunemvuselelo hambane emvuselelweni. Uthi nginincengela ukuthi ngenxa yemusa, ngenxa yesihawu. Mangabe singasadi sihawu lasendele sona uNkulunkulu, we will never take proper response. Uthi kwekucala sacrifice, nikelani imitimba yenu. The proper response, indlela yekukhomba kwemukela kwati uNkulunkulu nekwemukela umusa wakhe. Kwekucala is sacrifice. Sacrifice what? Ayiye emakhikhini, icala emtimbeni wethu. Asiye etikhwameni etipatshini, sikhuluma ngemitimba yethu. Uthi uNkulunkulu kuhle kwati lokufunwa ngumuntu lokwendele umusa, wati ukuthi ufunani. Kukunika lithuba lelihle kuthi wo njengaloku ngeke ngikukhave la ngendele kona, kepha ngiyati ukuthi yini lafuna ngimendele kona. Uthi ke lafuna simendele kona kuloku lakwendile uNkulunkulu. Uthi ngicela unikele umtimba wakho ube ngumnikelo lophilako kimi. Uthi ngifuna kusebenzisa umtimba wakho, ngifuna kuhamba ngawo lo mtimba wakho, ngifuna kukhuluma ngawo lo mlomo wakho, ngifuna kusebenza ngato letandla takho, ngifuna kwenta ngawo mangabe khona kumbe lolahlekile ngifuna kumbuyisa ngawe. Uthi nikela umtimba wakho. Niyayikhumbula imbongolo lake ayigibela Jesu, ongisaya nakuyo lembongolo? Wathi kwathiwa nje umnikati, kwathiwa inkosi yayifuna, kwathiwa inkosi yayifuna. uNkulunkulu uthi ucela umtimba wakho. What would you say mawati ukuthi umsindzisi wakho ucela lo mtimba wakho? Mawutawubuta ukuthi usaphi, kusho ukuthi awumati kahle. Two, awumati wendeni, ngoba mawumati ukuthi ungubani wendeni, utawuthi Nkosi uyathi ngiyajabula, bengimele kwati ukuthi ufunani emva kokungisita kangaka. Kunetibonelo letimbili tebantfu labathi ngekwati umusa bangete bagodla loko labanako. Umuntu wekucala munye nguMaria, bese kutala labanye ke labayigroup labanengi. Umuntu wekucala longuMaria kuLuka 1 verse 38. Maria, niyakhumbula lapho usho emagama utsini? Emva kwekuva umlayeto lowalethwa ingilosi kuthi Maria u highly favored, niyakhumbula yacala lapho indzaba. You are highly favored. Umusa wengozi lomkhulu ukuwe. Ngako lizulu lakhulekela licela kuthi Maria sicela umtimba wakho, sifuna kuwusebenzisa kuletha umsindzisi. Maria wathi impendulo yakhe, ngiyincekukati yenkosi, akwenteke kimi. Ngalama emagama Maria uthi anginendzaba lelihlazo lengitawulethwala, mangabe nje ngithole lokufunwa inkosi ngenta kona, lihlazo anginendzaba nalo. Uyathi kulokunye uye uve ngazi ukuthi ho ngente lokhu ngitawuhlaziseka, ube ukhohliwe ukuthi ukufavor yasezulwini. Kukhohlwa kuyamlibatisa umuntu, wedlulelwa ngemathuba lamakhulu. Lengilosi ngiyicabange ukuthi yakhululeka yase iyahamba yachubeka naleminye imisebenzi. Ingilosi yaMaria yakhululeka yayokwenta lamanye ama-assignments lacondzene naMaria, ikhululwa i-response yaMaria. Tingilosi talabanye solo timile. Solo ibe nemlayeto. Somandla naku lakufunako kuwe ukuthi ukwente. Ngoba solo awurespondi, solo imile ingilozi. Letinye tintfo ungaze utsi ha, tintfo tami timile, timiswe nguwe. You must know how to give a proper response when the owner of your body afuna kuwusebenzisa. Mangabe lo mnikati walomtimba sekafuna kuwusebenzisa, kumele ukwati ukuthi I say yes, Lord, I surrender to you. Mawumati yena, uwati nemsa wakhe, ngeke umgodlele lutho. Bantu besibili sibathola kuMarko sahluko 11, ungacala kuverse 7. La sikhandza Jesu ugibela lembongolo lengikhulume ngayo, lelithole lembongolo. Ngekumati, ngekumbona ukuthi ha, nguye lona losetiprofethweni nangu. Yebazalwane, uyati umuntu uye umbone kulokunye, umbone khashane, lomunye umbone etincwadzini, lomunye umbone ku-TV, ubone Dede the poet ku-TV, but mase udibana naye uthi ha, nguye lo. Sengilesinye isithombe. Ngiyabonga abantu abami kuphuma ku-TV. Mani basekhaya singanilaleli ku-TV, sinilalele la. Akabongwe emaZulu. Mase umbona lo muntu face to face, buso nebuso, sewuthintsana naye, laba bathi nguye lo msindzisi lokuprofethwa ngaye, bakhumula timpahla. Kude lo wathi kube benginako ngangendlala embongolweni. Lonesiketi wakhumula siketi, haleluya. Bekungilelinye ilanga leli. Uyati indlela i-crowd ine influence. Njengaloku sila sigcoke kanje, kepha masingasuka la siye elwandle kuyashintsha. Kude lothi hayi wena gcoka le two piece, sonke siba njengale elwandle. Nala emgwaqweni kude lo wabuka lomunye uthi sowukhumulelani isiketi, ngoba ngilobeka khumula isiketi G. Labanye babuka bathi hayi sekugcwele kakhulu etikwembongolo, nami ngifuna nje at least lokwembethwe ngimi kunyathela imbongolo legitshelwe nguJesu, ngoba lokhu yinto yekucala kubi yekugcina futhi. Ngifuna kubamba lithuba lekungenteka ngingaphindzi ngilithole. Hawu mina limhlophe kangaka, bakhumula bajika phasi eludzakeni bathi anginendzaba, futhi lokungcola ngeke ngikuwashe ngoba kuyawube kunyathela imbongolo, ngiyawufuna sikhumbuto sekuthi Jesu wakwanyathela impahla yami. Giving a proper response ekumatini umsindzisi. Lo matiko umsindzisi ujabuliswa nje ukuthi Nkosi yami ngibonwe ngani ukuthi angenti into yasezulwini, ngenti into yasimakadze, ngenti into yemdali welizulu nemhlaba, ngente into yemuntu. Mina ngifanana nelithonsi elwandle, kepha uNkulunkulu athathe lelo thonsi athi do something for me. Bajabula bedlala timpahla. Sengiyacabanga ukuthi engabe wena nami besiyawukwendani vele uma kungathiwa Jesu uyenca la ngenhla, engabe singakhumulani, singakhumulani. I'm not sure ukuthi kumbe sesiswenka kakhulu yini kulamalanga than kulawa amalanga. Kukhona yini lesingakhumula? Kukhona yini lo ngathi Nkosi angifuni ukucabanga kabili ngawe, ngoba uyinkosi noma yini. Ngicabanga ukuthi laba labebede lokungasala ngaphasi mabakhumula bahamba bayogawula tihlahla bathi angifuni kuba sibukele, bahamba ngoba ngiloyo weva ukuthi emazulu ahambele ngakini. Ngako kumele kube khona lengikwentako. Abahlalanga bathi, "Oh, if he can touch me, I will rise up." Kepha bathi kuhambele emazulu ngala. Yes. Kwesibili, responding will take our sacrifice. Kwesibili sikuthola kuPhilippi sahluko 1 verse 3 kuya 5. Ngiyambonga uNkulunkulu wami ekunikhumbuleni kwami konke. Ngetikhatsi tonkhe ekunxuseni kwami nginithandazela nonke ngekutfokota. Ngibonga kuhlanganyela kwenu nami evangelini kusukela ngelilanga lekucala. Kwesibili kuhlanganyela, esingisini partnering, partnership, kuhlanganyela. Makabongwe Jesu. Kuhlanganyela, partnering. Partnering ke wenteka kanje, bathandekayo, la khona ngikholwa ukuthi sonke sibitelwe khona. Kunanasi sithombe lengikholwa ukuthi kutasiniketa lokutsite engcondweni yethu ngaleli zinga lekumele sibe kulo bahlanganyeli. Uma siphila lamhlabeni, sonke sicala kuna level naya lapha ngaphandle. Thank you. Lapha letigaba leti 1 2 3 4 5, lapha ekhatsi ngula khona sonke sigcotshwe khona, sonke sibitelwe khona. Basefeso sahluko 4 kusuka kuverse 11, labanye baphiwa ukuthi babe bapostoli, labanye baprofeti, labanye bavangeli, labanye bafundzisi, labanye belusi. Why? Kuze kutewuhlonyiswa bantfu baNkulunkulu, bahlonyiselwe imisebenti yonke lemihle, bahlonyiselwe yonke imisebenzi lemihle. Masitawuphila lapha kulo center forward, kwasho bantu, masitawuphila lapha enhlanganyelweni la kutawutalwa emabandla, la kutawutalwa bantfwana labasha, la sitawuhamba siyoshumayela eShayina, la sitawumikisa livangeli etindzaweni la lingakafiki khona. Uma sitawufika la khona sipartnerisha ngekweliciniso in response to the mercy of God, partnering. Sifika njani ke lapha ekhatsi? Sonke sicala lapha ka community, sonke sicala esontweni siyiswa ukuthi lisedudane, sonke sicala siyiswe esontweni ukuthi lisondo lasekhaya, lingasemgwacweni, lingasesigontiyeleni. Akabongwe emazulu. Labatalwa nyalo bayawucabanga ukuthi besilesigontiyele. Yes, and it has taken some sacrifices here. It has taken some sacrifices. Nema application, siyambonga uNkulunkulu, ngiyakholwa ukuthi eziminyaka yami seyinginukela yokuhamba, ataba manengi labatawufisa kutopastorisha eKwaluseni Alliance, ngoba sikontiyela sendlule endleleni. Longeke abe nemlando wekuthi ike yahamba phi indlela. But ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi bakhona labanayo lenhlitiyo leyo yekuthi, no, it's not about skontiyela, it's about the mercy of God. I'm responding to a situation, ngiresponde emseni waNkulunkulu kuthi ngala kwentile uNkulunkulu uyathi kude lengingakugodla, kude lengathi it's too far, kude lengathi it's too much. Mangati umusa wenkosi, ngidzela lebe ngicabanga ukuthi kumcoka kakhulu. So sonke ke sicala kuya esontweni, sihle siya masikhanuka, siye masingakhanuki. Mangisheshe ngavuka ngelisonto ngidayibamba, mangiphutile hayi. Angindaba zalutho, community. Sigaba sesibili, crowd, regular attender. Lona ngilona lo lohle eta lotiswa ukuthi kumnanzi, lotiswa ukuthi ku more like a party, the service is enjoyable. Regular attender, crowd. Inkingana ke la akusi campaigning but complaining, inkingana yala. Lo regular attender usengabi member, but ngumuntu lotako aphinza ahambe, ete ahambe. Lo usemkhathini wa blue lolandzelako, kanye uphinza abe semkhathini waloya blue lo lengaphandle. Lo lengaphandle ngibani yena? Light blue, thank you. So lo red lo usemkhathini wabo blue. Mangabe laba bangala ka blue bamemile, ugcotshwe khona, but makamenywe ngilaba ephathini ye community, ugcotshwe khona. So lona utamkhanza ala kumnanzi khona lo we crowd. Makumnanzi emathangeni, usemathangeni. Makumnanzi kuphi kuphi, ukhona khona, regular attender. Bese ke sesicala kumuntu lothi lapha kusekhaya, member. Lona sewutithatha ngekuthi ngiyingcenye, I am part of, ngiyingcenye, kusekhaya. Ewu, ake ngiphindze indzaba le leke yafika engcondweni yami, yaba i-debate ukuthi bekungaba njani lamuhla sithole i-motivation yekuta emvuselelweni. Ngiyakholwa, ngiyacabanga ukuthi ngumoya longcwele lothite, kepha umfati makumele aye ekhaya ashayise emsebentini, kumele kube nema motivators yini latamkhutsata athi buyele ekhaya? Kukhona yini indvodza lethi mayishayise emsebentini ithole licingo ukuthi please, athunywe ukuthi sicela umotivate babe atobuya ekhaya? Mangabe kude umuntu lothola imotivation to go home, yini sidinga imotivation etintweni taNkulunkulu kanti indoda sekhaya? Yini udzinge kuba ku-excitwa ukuthi likhekhe lolitsandzako, i-carrot cake, utayikhandza itabe ikhona, tinto tabe tikhala kahle, kutabe kuvuka labaleli? Awu, mina lwami ligcobo luyalalisa. Kuyabe kuvuka labaleli, kuyawube kuvuka labaleli, tintfo tiyawube tenteka. Uyathi ngumuntu losihambi lodzinga imotivation, hayi umntwana sekhaya. Haleluya! Ngumuntu losihambi lodzinga kumtshela ukuthi this will be happening, this will be happening. Uyabona mos, uyabona ya, ngumuntu losihambi. Umntwana sekhaya uthi noma ngakudliwa libheca kunashukela kusekhaya, makude shukela ngidamphatha, makude libizi ngidaliphatha, ngoba kusekhaya. And lo mntwana sekhaya uthi makungakayi mina, kude loyile, ngoba ngumntwana sekhaya, congregation, a member. But lo sesinyathelo sesa committed member le ngisikhulumako, committed member, before we get to the green. Ngiyambonga uNkulunkulu ngekuba nebazalwane labangini committed members in the journey to mature, journey to become and do something in the house of the Lord. Yes, bantu labanenhlitiyo yekuthi mangabe kufuneka umnikelo, mangingakanikeli kude lonikele, longacabanga ukuthi hayi, bakhona bozibani bani. That is being a stranger. Bantwana labathi kumbe ekuphumeni noma ekuhambeni, ngisho bangekho esontweni, bayavuselana, bayakhumbutana, ukuphi izibani bani, asikuboni. Committed members. Umema labanye entweni yakubo esikhundleni sekuthi athi niyaphi. Tabe yini leseyihlukile? Yes. Committed members. La siyakhona ka Green Core Lay Ministers. Ministers. Yini lena si Portuguese. Tongues. Sho ukuthi siye Portugal. La siyocala khona. So la ka Green asingeniswa kubasekomidini, singeniswa ngibasefeso 4 verse 12. Imisebenzi, ministries. Kuba ne-ministry akusho necessarily kuba sekomidini, kuba sebuholini lobukhethelwe esontweni, but kusho kutitfolela wena longakwenda ngesipho lesikuwe loyawufeza lokho lokutawukwenta livangeli lihambe. You become a partner. Mangabe nakule kumele kwenteke uthi ngiqotshwe khona ngiyingcenye yakho, uye uthathe ngekuthi kusho ukuthi ngeke kwenteke until I do it. Awusho ukuthi angeke kwenteke until someone does it, but uthi makungakentiwa ngimi kusho ukuthi ngeke kwenteke. La sitifaka ekuthenini Nkosi, I am responding to your grace. Ngemusa longiphe wona, the unmerited favor, ngifuna kukhombisa ukuthi ngiwemukele mbamba. Nayi indlela yami yekukhomba kwemukela longiphe kona. Ngifike ngisondzele ekugcineni ngana umfanekiso lombili. How do you know you are a partner or just a believer? Wathi ngani ukuthi ulapha ka committed noma sewunalo nelunyawo la ka lay ministry? Wathi ngani ukuthi awukho lapha emngcengcemeni, awukho ka number 2, kumbe at least uyavela vela ka number 3, but ume kakhulu ku number 4. How do you know? 3 wetintfo. 1, ma uyi partner, you make things happen. A partner make things happen. Mase unesandla wenda tintfo tenteke. Lokungenteki awubuti ukuthi akwenteki ngani, but ukwenta kwenteke. Mangabe ulapha emuva etulu, you complain about others who are not doing something. Sewungathi kuhlola ke ukuthi lo lokuvama ngawe nje yini, kucomplaina noma kwenta. Number 2, mangabe uyipartner, you care for others. Mangabe ungumzalwane lomuhle enkosini, ugadza labatakunaka. Mangabe ungipartner, you take care of others. But mangabe ungumzalwane nje, ugadza ukuthi yini abakunaki. Yini abakunaki. Yini abakunaki. Uma ngento umusa ngigcine khona lapho nje. Kwesithathu, nali litemu lesingisi ngicela ubolifaka dictionary mawungeke lukhanze, you are sendable. You are sendable. Uyathumeka. Uyaceleka. You are askable. Selesithumo. Uyaceleka. Uyaceleka. Nibovula Google nilifake bazalwane. Askable, uyaceleka. So ngalamanye amagama mangabe kuke kudukelwe ngakuwe kuthi awubesicela usiside, ujabula ufe ngoba uyati umusa lo wentewe wona. Kuyakujabulisa. Ngisho mne ucelwe kani awunalutho, usmile ngathi unelutho, yibonile. Bathi siyacela bese kucela Nkosi yami, uhamba uyosithengela imali, ubosiphathela nje imali 500 millimeters. Uthi uyathi kuthini? Anginalutho. But ujabuliswa nje ngilokuthi uceliwe. Kutsi bewungenta lutfo endlini yaNkulunkulu. Thank you, Jesus. So, but lona lamanye ama priorities, mangabe you are just a believer, uba netizathu letingu 111 letenta kube lukhuni kwenta lutfo. Sibe mnandzi singisi sami mangithi mangabe ungumzalwane nje longasi partner, ukhumbula nekuthi makuthiwa ubofika ngemgcibelo, uthi, "By the way, we are washing waters for my cousin, sigeze emanti." Yeah, sisho njalo, "By the way, we are washing waters for my cousin, sigeze emanti amzala." Noma uthi kepha kunanje emgcibelo engathi kungenteka kube nemgcwabo wamalume, akaphili kahle, so ngeke ngikhone ngoba ngibona malume kungenteka sishiye. So makungekho lokupartnerisha enhlitweni yakho, unato tonke tizathu letingayikhona. Akusho ukuthi uma ucommitted ungumzalwane kude lokungakubamba, kukhona kunengi futhi, but nje makude ubamba konke lokuligala. Maluma kahle ashona, ngisetawubuta andi ukuthi kepha emanti agcina agezwa yini ngalela langa. Ngidawubona uhambe ufune ama bits and pieces that you can collect to have reasons why ngeke ukhone. Ngikhulekela libandla la Jesu Kristu lelitawuphendvula njengezenzo sahluko 2 ngesikhathi Petro ashumayela, bathi wathi macetha Petro, bathi, "Uthi asende njani? Uthi asende njani?" Proper response to the grace, indlela yakuphendvula kulomusa ngulethi, "Inkosi, mine uthi angente njani ngenxa yemusa longiphe wona?" Kwangathi libandla belingaba njenga emadvodza bekahamba naNehemiya, lo wathi mase bakhombisile wonke umsebenzi, basukuma bathi, "Let us rise up and start building now." Abasho ukuthi sayawuhlola athi sinako yini, bathi sesiyacala kwakha. Kumbe labanye bacale badiphuna, bathi, "At least sengicalile." Lifosholo lalandzela, wacala ngalanako. Livi lenkosi ithi, "Ngiyanincenga bazalwane, nikelani imitimba yenu ibe ngumnikelo lophilako kuNkulunkulu." Iminikelo lesebentela uNkulunkulu ngemtimba wakho, ngesikhathi sakho, ngemcebo wakho, ngelikhono lakho. Nikelani imitimba yenu. Ngicela sasukumile sitawufika ekugcineni. Ngize ngiqede uhambo. Thank you, Jesus. Lapho zosulwa izinyembezi. Thank you, Jesus. Uyena oyisihlobo sami. Yebo Nkosi, yebo, yebo Nkosi. Thank you, Jesus. Vuma babe. Cela ngiloyakhuleke. Vuma. Thank you, Jesus. Let us take that last verse. Evuma nomthwalo. Yes. Hallelujah. Thank you, Jesus. Evuma babe Uyathi khulekele nomthwalo. Nkosini, babe longcwele akube lithumo kuwe. Awuyavuma. Akube lithumo kuwe Nkosi. As we surrender to you at this time, Uyavuma. that your name will be glorified. Uvuma That your name ngosomthwalo. will be glorified. That your name will be glorified in your church, Lord. That your name be glorified. That your name be glorified. Thank you, Jesus. Mana njalo Nkosi. As you give us the burden, as we receive this burden from you, as we receive this burden from you, as your church, Lord, allowing ourselves to go into where you want us to be, allowing ourselves to be yours, to belong to you with all we are, with all we have, that your name will be glorified. Oh, yes, Lord, we thank you. Oh, Lord, you are the Master. Oh, Lord, you are the Savior. Oh, Lord, you are the Alpha and the Omega. Yes, what you have begun shall come to completion. May every heart submit to you. May we never find any excuse not to respond in our actions of faith towards what you have done for us, and that your name shall be glorified. Thank you, Lord. A proper response to your mercy. A proper response to your mercy. A proper response to your mercy. A proper response to your grace. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Sisemile inhlitiyo yethu ivulekele kuye uNkulunkulu ngemkhuleko. Kwangathi moya longcwele angenta ube neappetite yekwentela uNkulunkulu ngemusa wakhe. Kwangathi ungaba nemlandvo loya ukwatiwa ngemazulu kulokunye ngeke watiwe bantu labanengi, kuyawukwati wena naNkulunkulu wakho ukuthi yini lomendele yona ngenxa yemusa. Bani tinyawo takhe kuhambela longababoni, bani ngumlomo wakhe kumkhulumela, bani tandla takhe kumthintsela labanye. Thank you, Jesus. Bani ngemehlo umbukele umvele, melele kahle Jesu akwende lafuna ukuthi kwenteke ngawe. Bewungaba nguMaria uthi Nkosi lesibeletho sadalwa nguwe, mangabe uyaseboleka Nkosi ngiyawujabulela kona lokho ukuthi sebolekwe lizulu, kumbe ngiyawusala ngisehlazweni, kepha Nkosi makwebolekwe nguwe akunenzaba, ngiyawulethwala lihlazo ngenjabulo. Thank you, Jesus. Kwangathi uNkulunkulu angenta sibe njenganangaya yamadvodza labekana Nehemiya bathi lo mthwalo siyawuthatha lamuhla sesiyawukwenda, hayi kusasa, ngoba sitha siyaleba livi mawulilalisa uvume umthwalo uthi Nkosi ngiyawuthatha lo mthwalo, ngiyawuvuma. Ubukeka umatima, kepha kungcono ukubulawa ngumthwalo wakho ngoba ungentela umusa kunekubulawa yimithwalo yebantu. May God be glorified in those hearts that are accepting something. Leto tinhlitiyo letemukelako tithi Nkosi noma ngikuphi la ungithuma khona, ngithi yes Lord, akube lithumo kuwe msindisi wethu manje kuze kube phakade. Thank you, Lord. Singamnika umsindo uNkulunkulu wethu ngoba usesihlalweni, ngoba usesihlalweni, ngoba usesihlalweni. Oh Messiah Jesus, you are the Christ. Jesus, you are the Christ. Amen.